¡Marín! ¡Viene fuego! ¡Fuego! ¡Los indios! ¡Fuego! Yo hacer fuego. Chequen. El pipo, coño. Lo sentí en la ceja. Fuego. Uy. Vamos ahora. Qué interesante, ¿no? Vamos ahora. No me hable español, por favor. Háblame en inglés, que yo no entiendo español. No. Pero yo no puedo ir porque yo tengo... No voy a hablar con ustedes. Ustedes no hablan inglés. Oye, ¿cómo suena? Está mojado todavía. Le falta... Eric, can we get an air hug? Can we get an air hug? I don't know what that is. Uy. Can you hug the air? I don't know, over there. Diamond is the laundry. Diamond is it's in the laundry. No, we can't go inside. Está mojado todavía. Está mojada la madera. Hay que echarle otro chin más y dejarla que... ¿Tú no lo escuchas? ¿Cómo hace? Que... ¿Tú oyes? ¿Cómo hace? Que... Sizzling. ¿Eh? Se llama sizzling. Ajá. ¿Qué es sizzling? Esa vaina. Ese sonido que está haciendo ahí es porque está la madera mojada. ¿Tú ves cómo se apaga? Pero la de abajo está haciendo el efecto. Pero la vamos a echar otro chin más. Un chin más. ¿Quieres echárselo tú? No. Tú vas y te quemas y después el diablo me lleva. Que está mojada, entonces tengo que esperar que tengo que hacerle el procedimiento hasta que se termine de... ¿Me entiendes? ¿A dónde? Esos macos de ahí nos los vamos a comer ahorita aquí. Como si fueran, ¿cómo que se llama? La vaina en los palitos. Chacho, para prender esa madera, Los s'mores. S'mores. Sí, ajá. vamos a tener que traerle el abaniquito De Arturo. de la vaina de Arturo. ¡Fuego, coño, fuego! ¿Para dónde va, coño? ¿Para dónde va? Párate para que pelee, coño. Vale. Párate para que pelee ahí, coño. Uy. Coño, tú no eres un hombre, coño. Espérate. Ahora hay que buscar los masmelos. No trajeron masmelos.